Kali ini aku mau buat minuman hangat buat di cuaca hujan seperti ini. Nah, jadi kita rebus air dulu. Setelah itu siapkan jahe, serai. Saya buatnya sih dikit aja ya, biar nggak terlalu pedas. Cengkeh, kayu manis, dan sedikit jeruk nipis. Ini biasanya untuk asma juga bisa, untuk anak yang lagi pilek, untuk batuk, uapnya bisa dihirup juga. Kita potong-potong aja kayak gini. Oke, gampang banget. Setelah air mendidih, kita masukkan jahe, kayu manis, cengkeh 3 butir kalau saya. Nah, ini saya potong-potong seperti ini. Kita tinggal masukkan, tunggu beberapa menit, setelah itu kita angkat. Peras jeruk nipisnya di gelas. Terus tinggal tuang tehnya. Nah, ini kalau untuk anak pilek bisa dihirup uapnya, jadi dia untuk mengencerkan dahak juga. Setelah dihirup, kalau udah hangat bisa dicampur madu, kita suapkan.